Ki Khubor Ka Bate Se TV. Lawan Rashapi Taka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Ka Samla Angelia Marwen Kabala Arpus Hausnam Nasilong Kalasha Jiet Ban Mikmat Ya Kajala Meghalaya Ha Karinsan Yakob Thaibabriyo Kabla Tip Kum Ka Femina Miss India Ha Kajekaran Bagilat Pathai Khubor Ha Shillong Press Club Ha Ka Arpanyutrek Unailar Arjat Saw Kani Ka Samla Kalayathu Ya Kajingya Linti Ba Kumno Kalasha Jiet Ban Lechibenda Ha Ka Femina Miss India Bat kala karparu yaki pajba ka jala Meghalaya ban ay jingkarchan yaka hakani ka jingya linti. Ka Samla Angelia Marwen kala pendep yaka jingpuli ha St. Mary's Higher Secondary School Shillong bat menta kadang puli yaka master degree ha ka political science ha St. Anthony's College Shillong. Francis Marwen nadai ini dei khun jong persajo. Mangi barokat ki bahaya ni encourage ye dan leg contest ini ki fashion show marba ni ini nadu dapret ba school room isek participate ini ki fancy dress ye kan badon kini ki function beri school room isek participate ini bahaya barokat ni encourage ye ban participate college. Ni kong wa pangkatai sepakaje pinjam nama ngampai dulu pajin mo kadang ka first time jonga kabangan le ka pajin then dap kajin kemen bat kajin semua sipon ngalayo kajin ke kun ulai bat ro kajin aiman siam bat ki sipon ki ba filaya rap dengan ki perlap jonga ki bahaya kasam jonga ki ba aiman siam ngabangan le ka pajin kadai kasih untuk kapan engkau jangan dengan anda lembat dalam ayub hari bangam tiap hari sebagai kapan ini tambah ngalak ada kacang dokumen bah ngalak pak boleh kena kapan untuk engkau ini walau ngalak ada ngalak muncul ngalak leh kakak modeling ke tambah kena kapan tripat kadai ke first time jangan ngasmu ayo boleh pada baru kita biadon hangi kita log bagi di bahaya ngasam jangan di belah ayat dengan benda hangi mentah. Kajing yakun femina Miss India kamdere ka voting system kare ka jury based system hendai bangan poi ka top 12 part kare kadang ka sub contest ka law ka Miss Multimedia ane namenta kata ka sub contest dengan kam ya ka mensiam kajing ai mensiam di pat ba baro jong ka jelak di khalia baro ko be babin follow babin like babin share lagi ya ka social media jangan mo para ko be ka Instagram ne ka Twitter ne ka ayu ka Facebook de subha I mean siam lang bachelor lang yana baka dia represent hai ka Meghalaya kwa represent ne ka Meghalaya ne ka personal goal jangan ro kwa le ke na benta jangan pa na ta gali na ta jela jani de na ro ade ka de ro ka bang pa jule kini ke tambah ngala bachelor ne de ngala train ne de ngala de ka pa ngala na ngi pa man yo apa represent ne gali ka jela jani de ki pe ro kwa pa tang balada pidon ka thong ne ka dream bi kwa pa le ke wat number khat ne number khat ba ngala na ngwe wala da ngala ngwe kumba kane kali ka first time nga balle te phiro pila te banne wala patha ba ngala ne kali ka it's too big for me or something like that. Just do it, just focus on your dreams, work hard and you can achieve your dreams. Hajing shisha har makhan mo drama balle kani ka femina Miss India ka Shillong long all of a sudden kan janga ko poi le kane te Kaba ngayon jingarap kadai na ngayon kasam balik iparlok para jangan dengan sarkar dengan bayo anu bakimdan bantep ira bangale pajing nama bang pajule ira kawai ru hari jilal level ne ka state level so pajule te mentang anam shu kadai ka sim ka baningkong ka bangale kon femna Messenger ka astang nado mentahi nama mentahi astang ka bootcamp ke finals kan sa day haga October last week, mi patte berada di Rodok Mentang, mi pak specified ya, but
me have a departure, me have a start not from Mumbai. Was September last week. Tak consistent. Some की audition. Both की हम लाभों की बम्मत बनवान तो मैंने क्या देवान show का personal reasons होती हैं. Out of 5